I si abo ta manera mayoria hende foi, bo ta buska manera semper pa engrandesé bo konosementu, bo kier sa mas. Bo kier siña mas i bo mester sa unda pa haña tur informashon pa bo yega na mas konosementu aki. Trend Alert Bonus Tip. Si bo tin un karera kaba pero bo kier tin mas konosementu den bo área di trabou òf bo ta buskando un kambio den karera, Doc Opleidingen en Trainingen tin tur informashon pa yuda bo den bo meta. Awe nos kier presentá loke ta e kursonan nobo ku nos ta bai kuminsá, entre otro Revitalizing Customer Services, Successful Selling i nos tin tambe wat betreft Business Etiquette. E tres kursonan aki ta nobo, anto nos ta kere mirando e merkado ku nos tin ku ta service oriented na Aruba, asina hopi. Nan lo bai sla aan hopi bon den loke ta e tur kompania eigenlijk, ku ta buskando pa hasi kada negoshi òf kada kompania hopi mas upgraded pa loke ta servisio na nan klientenan. No ta importá e edat pa tuma e opleidingen aki, ya ku lo benefisiá bo den eksperensia pa ku bo trabou. In prinsipio tur hende ku ta deseando di hasi un upgrading òf ta deseá di hasi un aanvullende opleiding òf ku kier hasi algu èkstra pa nan por duna mihó servisio, pa tin èkstra informashon, konosementu. Normaliter gesproken nos klientenan ta volwassenen, nos ta duna volwassen onderwijs, ta enserá ku mayoria bia ta hendenan entre 20, 25 aña ku 40 i piko di aña ta bin les ku nos, tin bia mas grandi. E ta dependé eigenlijk, siñamentu no tin edat, simplemente ku e hendenan ku tin gana di eigenlijk sigui progresá, sigui siña, ta tuma un kurso òf kier sigui hasi mas i mas opleidingen. E klasnan ta un bia pa siman i e orario ta hasi fásil pa tur persona ku un busy schedule. Nos ta kere ku mirando ku manera ekonomia ta bayendo, entre mas papel bo tin, mas konosementu bo tin, mas grandi bo chèns ta riba merkado laboral i nos kier yama tur hende eigenlijk, ja, bin wak ku nos tin, awe nochi nos tin informatieavond, pero semper nos ta available, por yama nos libremente, por pasa libremente serka nos, buska informashon i ku gusto nos ta yuda tur hende na un opleiding ku ta pas den loke ku nan kier hasi òf loke ku nan kier logra. Doc Opleidingen en Trainingen situá na Dominicanessenstraat 33. Telefòn 588 0541. Trend Alert Bonus Tip.